Ilmu, pakon kureueng di ureueng bangsat, tiep uroe meuhat peuturot nafsu, pakon kureueng di ureueng bangsat, tiep uroe meuhat peuturot nafsu. Tapeurunoe keu aneuk miet. Entah ikheun ku bai eu hana tanyoe, keu beuna ikheun. Ilantak ju ye, kheun takheun, tanyoe jiôh deh. Tolel jahil tena, yue hana tanyoe itamah. Tatoh i hana tima. Padahai gayong yang terhormat kepada Teungku Imum geutanyoe beserta seluruh imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik, baik Geuchik awai atau Geuchik baru, beserta Sekdes dan seluruh perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Kapolsek, Danramil, Babinsa dan seluruh jajarannya. Juga yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda yang na di Gampông Kuala Langsa beserta seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, juga kepada seluruh teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajjah, juga yang mulia kepada panitia dakwah, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan ulôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana geusampaikan bunoe lé panitia, termasuk yang Bapak Geuchik pih na geusampaikan, malam nyoe geutanyoe sama-sama dalam rangka tasambut tahun baru Islam. Ada apa dengan tahun baru? Meunyoe taeu tahun baru dalam Islam berpengaruh, pat pengaruh tahun baru, maka geutanyoe Maka geutanyoe teuta-eu dalam ban tabaca babak Yasin majmuk, teuta-eu hinan na doa awal tahun dan doa akhir tahun. Berarti na doa awai thon, na doa akhé thon. Berarti diawali dengan doa dan diakhiri dengan doa. Pakon geutanyoe bak awai buthon nyoe talakée beugét, mudah-mudahan meunyoe bak awai gét, beutrok bak akhé gét. Maka saat nyoe lôn kalon program Pak Geuchik geutanyoe, walaupun nyan Geuchik awai cit, tapi ka barô lom. Saban lagée ureuëng ka lheueh meukawen sigoe, teududoe ka meucre, ka meulinggai lakoe, meukawen lom sigoe teuk, kheun dara barô cit. Walaupun aneuëk miet ka ramé. Ha, tapi teutap dara barô. Nyoe Pak Geuchik barô saat nyoe beurapi-api that. Ha, geupeugah nyoe untuk ukeue tatingkatkan beuleubeh hebat lom. Ha, jadi tanyoe ureuëng Aceh le takalon, geutanyoe nyang antusias, nyang beurmeugah-meugah bak khanduri Maulud sagai. Ha, teuta-eu leubeh-leubeh keudeh trok u barat, teuh buleuen Maulud tanyoe sangat geumbira, sangat meuriah teuh Maulud. Tapi padahai hari-hari besar Islam sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik bunoe cukup le sebenarnya. Tanyoe nyoe na Muharram, hari besar Islam. Malah kadang-kadang tapeugét lam gampông na PHBI, Panitia Hari Besar Islam. Tapi kadang-kadang PHBI nyoe nyang na teuingat sagai keubanyakan, kon hinoe mantong lôn meupeugah, keubanyakan bak teumpat laén, PHBI nyoe hanya Maulud sagai nyang na teuingat. Padahai watée ta-eu PHBI nyan peringatan Hari Besar Islam. Jadi dalam Islam nyoe na uroe-uroe nyang paleng rayeuk-rayeuk, tapi tuwoe tapeuingat. Teumasok nyoe Muharram, tahun baru Islam, peristiwa hijrah Nabi sangat bersejarah. Abéh Muharram nyoe ukeue ka na Maulud. Abéh Maulud na Rajab. Ini hari-hari besar Islam. Abéh Rajab na Sya'ban, nisfu Sya'ban dan sebagainya. Jadi le tuwoe geutanyoe. Maci teukalon teuk bak sambot thon barô Islam nyoe, Mungkin di keucamatan geutanyoe, di kota Langsa nyoe, takalon dalam rangka menyambut tahun baru Islam nyoe, nyoe lakée meuáh gampông nyang laén, tapeugah meunoe. Mungkin hanya nyang na di Kuala Langsa sagai. Abéh nyoe sang ka abéh sang. Meunyoe na pat laén teuk meusipat teuk. Padahai hari besar geutanyoe mandum. Tapi dalam rangka bak tasambot tahun Masehi, watée tamong 1 Januari, nyan meusigoe mandum. Ya, kaphé pih jipeuingat, lagée bahasa bunoe panitia, kaphé seumarak bak ipeuingat, tanyoe-tanyoe roh keunan. Watée menyambot 1 Januari nunggu, na nyang pernah ipeugah dakwah lam kota Langsa, pernah lôn tuan dakwah 1 Januari, bék ipeurayeuk uroe jéh, peugah dakwah. Ternyata lôn tuan dakwah di teungoh-teungoh kota inan, lagée tatoh iék lam ujeuen nunggu. Artinya, hana yum iék tanyoe leubeh le ujeuen. Poh 12, meusigoe mandum imusu teungku. Nyang na beudé timbak u ateueh, du, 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 timbak u ateueh. Nyang hana beudé teup meurucon, gurudum, gurudum malam nyan. Nyan sineuk-neuk meurucon nyang raya nyan trok 30 ribée, 40 ribée. Trok meusiplôh neuk malam nyan abéh péng meu-500 ribée, hana sayang teututong di langét. Tapi teulewat céléng meuseujid, teungku mandum lakée meuáh. Untông hana ikheun lé céléng, "Apa salahku padamu selalu minta maaf?" Nyang paih bak céléng meuseujid tatuléh tatipék, "Tiada maaf bagimu," tatuléh. Teutrok céléng meuseujid teungku nyan tacok dompet, tabuka, tapukriek lam dompet. Beurangkasoe nyan. Beurangkasoe le lagée nyan. Tabuka lam dompet, watée tabuka dalam na ôn seureutôh nyang ôn mirah nyan. Rupanya bak ôn nyang rayeuk nyan iblih jén cukôp le inan nyan. Setan-setan bak péng rayeuk, maka meunyoe péng rayeuk nyan payah untuk tajok bak agama. Nyan ci neueu teuk, watée lewat céléng nyan nyang na ôn seureutôh nyan ka na lém bak péng nyan, maka iboh nam lém setan. Payah itu bieng. Nyan meugeucab roh meutarek ôn seureutôh, roh lagée meukeumat laju. Ha, geukheun lam bak péng, ho kajak keunoe, tamong u dalam, u dalam geuteugon. Meunyoe keunong 50 mantong meuteugon u dalam. Sampoe trok ôn 20, ôn 10 mantong tasinthong u dalam, tatulak. Trok bak ôn 5 ribée tatulak u dalam, tapukiek, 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 tapiléh nunggu meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mat parang keunan. Atawa ôn 1000 pluek culok lam céléng meuseujid. Meudoa lam bak Tuhan, "Ya Allah, beutamong syeuruga beutroh pahala keu ureuëng chik lôn." 1000 beutamong syeuruga beutroh pahala keu ureuëng chik. Geuseuôt lé malaikat, "Kaya lét ma keujak." 2 buleuen keumudian tanyong bak panitia meuseujid, "Aneuëk peugah-peugah meuseujid tanyoe, hôi ba péng, ôn 1000 ho teuba." Nyang tanyong nyang ôn 1000 lom, nyang jok le meugeutanyong tan. Tanyong hana peugah-peugah meuseujid tanyoe nyan ka ipajoh péng lé panitia. 1000 nyan beungoh deungku teujak aneuëk miet sikula, neucok péng 1000 nyan neujok keu aneuëk miet keu jajan, citéh tiga. Neukheun bak aneuk miet nyang pat jajan, bak ieu ôn 1000, iseuôt laju meunyoe tingkat SMP, iseuôt meunoe. Ikheun bak ayah, neujak droeneuh bak sikula, tinggai kée keu ngon mak rumoh. Meunyoe dubnoe péng, hai tueng. Meu aneuk miet SD, hai tueng lé ôn 1000, tapi lam céléng meuseujid, nyan ôn 1000 nyan tajok. Kriet putôh ubena bulée. Nyan beurangkasoe. Malah kadang lakée meuáh nyang ka ibi péng lé peumeurintah lom nyang ka itanggong, payah cit bak bingung. Hai meusti meunoe lôn peugah, meusti lagée peugawée-peugawée kan. Ha, meusti lagée lakée meuáh lagée bapak-bapak nyoe dari TNI, dari Kapolsek, dari tentera dan sebagainya. Nyang ka udeb awaknyan ka itanggong lé peumeurintah. Ha, sakét tinggai ba rumoh sakét gratis. Alèh nyan bajée teutrok bak thon ibayeue, aneuk miet ka itanggong, alèh nyan mak-mak aneuk miet padum boh aneuk miet, dua boh aneuk miet ka itanggong lé peumeurintah. Alèh nyan dumpeue ka itanggong, tapi bak péng nyan, nyan hinan kriet bacut. Nyan beurangkasoe geutanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, geutanyoe meunan cit menyambut tahun baru Islam nyoe, sineuk nyang na meurucon timbak dum dum dam dum simalam beungoh ngon meurucon. Nyang hana meurucon lôn kalon lam kota Langsa, i kota Langsa uroe nyan hana meurucon nyan yup trompet. Nah, nyang gura kon lam moto mantong, kutrok bak ateueh becak ngon trompet. Pom, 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 pom. Pernah thon nyang ka u likot, itam i kota Langsa, hanjeuet na, peukheun, pawai-pawai wét-wét bak teungoh kota karena tahun baru Januari. Ilét i kota Langsa, meusapat ureuëng iho Kuala Simpang. U Kuala Simpang ijak. Ikeudeh ramé-ramé, tot meureucon. Nyang hana meureucon seunang that até thon barô, engku sampai toh geuntot-geuntot malée. Pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka u likot, Teungku. Mampu kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabé, Teungku. Mampu jeuet meukat sabé droeneuh. Nyang keu kumita udeueng beh meureumpok. Rencana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagée abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai kupike, Teungku. Pakon? Ilakée HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakée keupeue nyan meukat sabu-sabu droeneuh meunoe, Teungku. Ilakée iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, ka, memang watée nyang kupuwoe kon boh apel nyang, ka, nyang ilakée nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe sigoe, Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Tigeulawa HP untông na kuelak, dan man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat sigoe, Teungku, siteungoh kilo lewat. Bak sigoe teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah, Bang? Ipeugah, "Hom, Teungku, lé 25 thon," ipeugah. "Gét, selamat, Bang, ulang tahun." Nyan tekan teubiet teungoh neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu-25 boh, Bang. Kalender keudroe di dalam. Ha, bagah teubiet. Kata nyang sagoe jih, "Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut ureuëng. Man peue jeuet keunoe?" Ilôn, "Haba nyan, Teungku, korupsi." Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat. Lagée haba nyan, Teungku. Pakon droeneuh peue kasus? Lagée haba nyan, Teungku, karena hai korupsi, Teungku. I peurumoh ku ilakée. Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén hai pakai Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe, Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai tu, Teungku. Beu Alphard, kutakat teupeng gampông ureuëng nyang kuramah ju, Teungku, reh 2 miliar. Ha, ke, ma padum thon, Pak? Hom, sang mungken hi na 25 tiga apa? Nyoe kon 25, 22. Selamat, Pak, beuh. Ya, insya-Allah tamong Alphard, teubiet ngon Al-Fatihah ngon meutuan bulan teubiet. Meunyoe meunan cit neukalon kasus kamoe agam cukup rayeuk resiko. Ureuëng inong limong macam pikeran. Limong macam pikeran. Saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bibit, saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah teubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilôn meulôn, han ék lôn pike lé, Teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh, Teungku, siat. Untông na geutanyoe, Teungku, meudroeneuh nyang peulahé, han ék neupike, bak kée neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntée gét mandum. Di teungku cit tujuan geupeugét, tapi teutrok keunan hai tem gét ladôm. Ya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda, Teungku, ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuk muda jak u Arab. Bék ilée lôn, tatanyong kan ureuëng jak u Arab. Gét Arab peue han? Arab gét, ureuëng jak nyang pikeran tu. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gét. Ék na teubayang neuh keu Amerika gét. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Ini Abu di Amerika geuwoe. Gata pane tawoe, lôn woe di Arab. Entah keu gét that jih nyan. Ha. Rupanya watée peugah woe di Arab, lôn tuan woe di Arab, Abu. Icerita lé aneuk muda nyan, bèk karu nyan. Hai. Oi. Ikut dia bak tuasan ke dekat dang leh. Bah leh tuasan tu. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watée tadeungoe Arab nyan ekstrim di Arab." Ekstrim. Na muphom ekstrim? Ka nyang pajoh-pajoh ngon nyan nyan es krim. Di Arab nyan ekstrim. Jadi ekstrim di Arab ngeuri ya tu. Pakon ya? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bèk salah lôn tuan, ipeugöt tenda lagèe nyan. Lagèe nyoe ipeugöt taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureueng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureueng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunan bak meuseujid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan, nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureueng inan, ikoh jaroe. Jadi watèe ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagèe ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureueng Arab geuba aneuk geuh lam ubeut-ubeut jak peunonton nyan. Secara hukum internasional, nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureueng melanggar HAM, kan? Sebab na ureueng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureueng Islam melanggar HAM, meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureueng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajèe, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuk miet. Aneuk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhèe ureueng inong, ureueng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureueng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak, pi-pi rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureueng inong. Aneuk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watèe iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuk miet, ureueng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagèe ipoh geutanyoe ureueng Aceh masa DOM. Dubna jai korban saudara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong menjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureueng Aceh dum. Dit na le gadôh ureueng daerah-daerah kamoe di Manyak Paét, teumasok ureueng-ureueng tanyoe ureueng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Apa Him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Kamoe nyoe kan kulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureueng, pat nyang ka selesai? Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureueng gadôh sampoe uroe nyoe hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubai teueng bak Apa Him geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureuëng, ipeuleumah bak aneuëk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuëk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuëk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watée nonton itanyong lé aneuëk miet, "Ayah, utanyong, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuëk, iceumeucue aneuëk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuëk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rot dompet hana soe cok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang jak u Arab, "Ata lôn icok goh." Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nyan geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba tanyoe ji Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh icok aju surban ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakée teuk péng 300 ribée lakée péng. Ipeungeut irampok tanyoe. Watée trok polisi Arab, iplueng awak nyan, langlueng ilong. Langlueng jimusoh. Sebab ka leupeue ilong ngon keujadian ikeue ilong. Nyan neukalon, maka awak Arab hai ceumeucue rot dompet, meusipak-sipak dompet, hai cok lé awak Arab. Pakon yoi manyak kon kana didikan. Bak jalan rot dompet hai cok, bak tanyoe ya Aceh taboh ceunak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab hai jeuet meuzina di Arab. Watée neuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na geuh awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab hai jeuet. Nyan ureuëng awak nyan. Pakon? Jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe, keunan nyang woe bunoe di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Abu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika nyan. Puta, Abu, nyang hana lonte di Amerika. Ilok lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilok lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan. Hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, "Hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte." Na ka deungoe, na ka teukan nyan, peujeuet di Amerika hana lonte? Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak keudeh kujak seutôt meuseujid, kuseutôt pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah ka seutôt, ka seutôt lonte nyang keujeuet nyan meurumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Ya, beuna. Maka nyoe macam-macam. Nyoe kan malam nyoe nampak nyoe teupo HP nyoe ka ilok. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe sab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan eu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, dan nyang geukoh. Plang apeuék. Meukomen di lé ureueng, watèe komen lé ureueng, kan keu po TikTok ikomen, keu kèe kheun. Ikheun teuk payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kan peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih, maté mai hanjeuet. Jadi teugantung bak niet masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bèk tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagèe ka barokon. Ha, na peureulèe droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulèe beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awak. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nèk Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe hijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap, eh? Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah pulo. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'it. Cinta keu donya nyoe pang ulèe keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureueng cinta keu donya. Nabi neukheun ad-dunya jiffah. Donya nyoe bangké, nyang seutat-seutat bangké asèe. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagèe asèe. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya taeu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai lheueh maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat tai lheueh maté teuh. HP na manfaat. Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teuh meulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak, nyang pa HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai keunan HP iPhone tajok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku ilong kukap igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Tatanyong bak mak, "Kiban mak?" Kusot lé mak, "Alah aneuk, oh, sijuek that. Lupiah that aneuk, oh, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujak jak lé mak, eh, poh 3. Geutôi lé mak, meunyoe han kajak jak, kah keunoe kujak lôn keunan jeuet. Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi nyang i donya peue akhirat. Donya, tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureueng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi. Meunyoe meunan nyan na manfaat untuk. Sira ureuëng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagée haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuëk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Teuh na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuëk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun donya. Sidroe ureuëng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureuëng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupot u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngon ék geupeudato. Geubeudôh ya pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajép tu. Ata akhirat, upu taprem. Dan ni tantang cari puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureuëng puthong bak cara ata u muphom. Ini abah-abah nyoe raya keutimbangan bak tajép. Ladôm na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiang-piang tu ié hana ié. Taneuk peugah malée tu sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak puthong muphom that ureuëng. Bukan lé. Trok bak keunan muphom ai dah pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat untuk akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Ka hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana iék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ié keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ié laôt. Ya, lagée keuboh ié. Persis lagée tanyoe plé rinso lam meusén cuci. Ié persis lagée tanyoe plé rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ié. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk, keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Ahli nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rezeki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumuan geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen paih ureueng likot mo. Rupanya imeukawen pih lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô sambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon hinan meutuléh jodoh, meutuléh raseuki wak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe meutuléh Tuhan. Igob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe item kaya-kaya. Ya, igob ka bintang tujoh meurumpok idéh Sigli bak ijak sikula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh cit. Sigoe-goe jeuet lé bintang tujoh. Mak puléh sakét ulèe. Ka, meunyoe meunan donya watèe geupeugah Tuhan lagèe nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watèe ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutrön keunoe lam donya nan teupeue? Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya ngku. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Alheuh nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watèe geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watèe geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia pertama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe ku Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuh ka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô nan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watèe musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watèe lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watèe ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geusoe lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah, bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langèt." Kalon u langèt. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watèe trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugöt. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watèe neupeugöt-peugöt Ka'bah nyan, rupanya teungku, watèe peuduek batèe manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watèe nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék ateueh batèe, geugilho ateueh batèe nyan. Rupanya watèe geugilho ateueh batèe nyan, geucok batèe laén geususon lé Nabi Ibrahim. Rupanya i batèe nyan ibeudôh nguhiep, ibeudôh. Lagèe pakèk hidrolik batèe. Iék keudroe i batèe nyan. Watèe geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah, lam ceuntra ipasoe, lam kuneng nyan keunan. Lagèe lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue patak, peue makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangun-bangun Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batèe nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batée Hajar Aswad, geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga, Teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat, batée nyan geupeulop lam syeuruga, ya Tuhan. Batée nyan geuboh mata, ya Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyang sadup ngon tumin, meunyoe tanyoe inoe tumin, nyang saboh glah mungken. Sang lheueh awai Abu jéh lom. Lôn kalon bak foto tiga, Abu jéh, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah leuet di Aceh Selatan nyan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah leuet, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuleuwet-leuwet lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. Ilôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. "Teungku," geupeugah bak lôn. "Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah leuet, yah leuet kheun-kheun." Geutunyok ju keunan, "Nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh," geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na i dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi. Dum abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Óh watée ka lheueh neubangon, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Tanyoe, tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb ya lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Nabi, lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, Teungoh meukat kupi. Ipat awaknyan, ya Allah, bak tuasan teungoh itiek lampu ago, ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata, hei, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue, hei, Allah nyang peudeungoe. Hei! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhei teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhei peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhei, cara geuhei meunoe, umum ju geuhei. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubé na Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang dalam keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang galom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubé na Ibrahim lam donya. Dan ubé na manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhei lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhei. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe. Labbaik! Labbaik! Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureuëng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyan geukheun lam moto. "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyan geuhei watée geuhei nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Oh, seuôt. Na lôn." Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhei, sigoe geuseuôt. "Oh," geuseuôt. Sigoe leupah u Tanoh Suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Meunyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabe-sabe, teugeuhei geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt, sabe-sabe geujak. Man na ureuëng Aceh, pakon that? Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teuh troh masa haji, geujak haji, teuh umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Oh, oh, oh. Pat tadeungoe, ya. Hai sabe-sabe leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabe-sabe leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, geuh nyan meugeupingkui dan meugeupula dan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabe-sabe leupah jak u Tanoh Suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt. Oh, ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 barô leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutrok keudeh treun kapai pih hai peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka na ureuëng hék geuhei lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudôh meugeuék, iék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Watèe idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watèe idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi teuh jih, "Pulan bin Pulen." Rupanya na cit ureueng seuôt. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u Tanoh Suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya. Troh keunoe u gampông. Lagèe biasa mantong, lagèe hana meuteupèh ngon haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji. Api hana perubahan. Nyang inong-inong lagèe haba nyan, leupah cit jak u Tanoh Suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. I Tanoh Suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i Tanoh Suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuh lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watèe keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, alhamdulillah kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh. Rupanya geujak keudeh jak meupeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasai hajah. Alah, oh, ya Allah, Tuhanku, kok hebat dah, nong tuan peugah pi bak ka. Cuman ku meudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lam sigoe teuk beuh. Untoh na keu na tawai hana pah. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu ka. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh cirik, angkat cirik nyoe, nyoe cirik kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah cirik kuneng. Keupeue ya Arab empat lam sa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan geuh bai hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kon hai teubiet, hana tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh nyan, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teudapat laba geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilong. Hai nyoe kon mandum nyang taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe abak. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe barô na, kai pula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kok jai boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek teuh bahô meunan, hai taba ngu. Arak saboh empang teumèn raya, nyang bamba raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi, ya Allah, beuna boh, bèk na bak, nyang keu boh saôk. Ngon boh pukat. Nyang talak seutôt bak pukat pané teuma ngon boh pukat. Duek rata rumoh, nyang boh leumpông. Boh saôk nyang keu bak bôk taga, nyang hana bak. Itanyoe Aceh meubalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak Gurundong Pageue na boh? Hana. Bak Jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureuëng Aceh, bak jaloh, bak tan boh siumu ma, bak jato na boh, hana bak trieng na boh, buloh na boh, hana. Tajak keudeh Banda Aceh nyang bak pinus na boh, hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh na pane, bak kaya kok jai lam Seulawah, boh hi. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén teumike droeneuh. Hai teuta-eu na ié lam Seulawah boh labu beunoe, boh labu tanoh. Teuta-eu nyang pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Kutai lé ka ujeuen na? Ha? Toh beulebat. Ka hana pun, insya-Allah, ando ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina ya Allah bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia? Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak thot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ié tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ié ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom? Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang nyan tanoh lheueh peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, ci neu-eu. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa geutanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan na tanoh mulia atau tanoh suci. Alheuh nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam 3 minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu. Uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku teungku. Meutriliun buku nyang ipeugét. Na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Baroesa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh u Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureuëng ka habéh dum ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ié baroesa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bai buka teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureuëng-ureuëng ka abéh ka na nyang ka lham ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot ju bai buka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung kheun la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paling beurat di timbangan di akhirat. Paling beurat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng teumaté meureumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureuëng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teumaté ukheun." Ya, teuh han teumeung kheun. Sebab itanyoe maté nyan ka lagée ureuëng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureuëng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureuëng teungoh geuduek-duek bak keudè tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya cukai-cukai dudoe, oh, ada nu beudôh lé rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, ureuëng teukeujot kan peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, tuam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Akan aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ka keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa dong kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe arah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na lagée aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watée maté nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeung kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that teumeung kheun nyan. Pakon na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeung kheun la ilaha illallah. Peue ta penyebab han teumeung kheun la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureuëng durhaka keu ureuëng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keu ka sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watée maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureuëng syik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan penyebab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Alheuh nyan peue ta lom penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok mupat. Mupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng mupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék taputoe droe bak-bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh cara ai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan gob. Rupanya imita teuh cara, teuingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata, Adam, geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kée Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam eu, ngak kekal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, teuingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keurô dapatéh. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Ya keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudemi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Teutanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Teutanyong ilan sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudemi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18. Demi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Puta hikmah geupeugöt donya. Man kana donya, kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureuëng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugöt donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon teuingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, ni peureulèe beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang bak tapeupeureulèe beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe bak abéh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih ijak u laôt, ban woe lakoe laôt teuh nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dah meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe bak abéh. Kan jak kawén kot. Kan jak meupukat. Kan jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagaih that informasi bak grup ibagi. Man saboh laôt jih peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah, nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah, laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop tualo lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awak nyan i laôt. Neukheun maya, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Su'on lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongkon lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, Tinggai bak binéh pasi Teungku, tapi eungkôt lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh. Geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkôt geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet, peue ta meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuhah. Teubiet su lam babah. Oh. Song Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Song Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté mah. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kamé. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu ika semalam. Kadang kaméng wakaf. Ka drop ju singoh ka sambung nyang ju lom. Bukai lé peubuet ka keunong keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Putai cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Bèk sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugöt lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kalian. Nyoe keuh nyang akan tabahas. Meunyoe meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Ijih meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh benda mulia. Nyan seutôt benda-benda laén mulia. Lagèe tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, taadèe butho, tapeugöt keu lapék Qur'an, kulét-kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureueng, bak icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adèe butho, peugöt keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugöt keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayèe geurubung-geurubung, bum, bum, bum. Ipèh tambo poh 3. Sangkira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue poh-poh 3 neupoh kèe. Beutôi lé ureueng poh sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Qur'an. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neu ka meuhi. Cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok. Ilôn hana TikTok, hana peunah seutôt. Beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumah lé gob, teupeuleumah sa nyang meungon nyan. Rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe geutai inan. Lôn kalon teuk peungalaman, rupanya meunan ku. Teuh tajak bak jalan, teuh ta-eu moto idong. Bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton-tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng Teungku taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, tapi moto mewah ida. Bang geudong Avanza, Fortuner, Pajero, meusapat, CRV, sabe-sabe moto mewah geudong. Nyang hana pun nyang sita moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tuoh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara beuladeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Iya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukala nyang le that bulée nyang mawah kan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, hanjeuet ba u rumoh. Nan doa, eh? Na ngon teungku, meusi gobnyan teungku jeuet geujeuet baca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, di tabi bu-bu rumoh takheun, "Teungku, nyoe pat lôn." Neupiep rukok, Teungku? Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok-rukok lé, lheueh piep rukok takheun, "Teungku, aci neuteungoh Fatihah lôn sigoe, Teungku. Ilôn Fatihah geutat trek ka Fatihah jameun, Teungku. Hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abut neudeungoe sigoe na beutôi Fatihah lôn. Fatihah awai that nyoe, Teungku." Boh ci kheun lé, uneuk deungoe sigoe. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi Teungku. Oh mah, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe atawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca, siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting yang lurus. Soe Teungku, oh, patôt ka na deudeuh meuseujid, ka teuseutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb igoe meuseujid, lôn lampung bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sebab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan, bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan bèk ba u rumoh. Kiban Teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh tong hai tem putéh. Itanyoe ban meurumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt mata watèe nyan aléh kiban. Itanyoe lagèe ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia bacut. Ha. Itanyoe hana lagak, meurumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, peugah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Hai meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bèk watèe meurumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I-chat ju thap thup thap thup iceumencet. Itanyoe tajak ceumencet, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumencet. Bak iteumeung péh plôk-plôk chat lom. Itanyoe iho bak tuasan teuh laboh bukat ijih rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lam puago langsong aju, ibahu pukat-pukat dawa beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako kutakét ngu. Ha, makanya ngon model nyan bèk ba u rumoh. Kutai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Kan meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe sikalon, maka na ngon nyang jeuet tapeugah rumoh ngon nyang tapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureuëng jeuet tameungon. Nyan, kalon asai ngon mulia, lagée Quran meunoe, mulia kulét leumô meungon nyan. Nyan, lagée tanyoe meunoe. Tanyoe na peureulée na neueu keu ureuëng icom-com jaroe, na ton eu ureuëng watée meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton eu ureuëng lagée icom jaroe lé gob. Ha, soe bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan taicom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagée nyan. Hawa. Tu nami muda, hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe kan. Tameungon ju ngon ureuëng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutoe tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak nyan, tamat ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek kan. Mam nyoe jaroe tanyoe lam geutiek kan. Jaroe kan ka lam geutiek tanyoe, tahu ju. Ya ju. Siap tajak aju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu cok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée keunan nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe inan syah. Dua goe cuma cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét han takheun. Sikaroh icom jaroe-jaroe tanyoe pakon tameungon ngon ureuëng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakék. Hana meungon ju mata ngon jih, jak ju hôi jak jih, tapi teutamong polisi, atai plueng meusigoe ngon jih. Nyan nyan sak awai tanyoe lom. Pum, su beudé sigoe tanyoe lam bangga keudeh. Itanyong lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah ku teumeung grup pageue kira aju, kira aju. Leuh ku grup pageue nyang meusawa ku ina. Ka kira aju. Tak jai takira, meutakira-kira nyang meutabik. Jih peugah haba tanyoe susah, ka kira aju, ka kira aju. Tak jai kira, mulai phon ka kira aju, ka kira aju. Taseuôt hai kumira ke, ka kira keudroe ke. Ka. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Seubab Nabi nyan, ka, nyan ka trok tamong bak ceurita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mi eu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuk awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya, pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Nyang baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram kop luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian meutapeudaleh teuh keu ulama, ulama tapeudaleh, tanyoe ka pungo, peusalah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé, beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keudroe. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah han ka tham. Nyan, tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" "Hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peue jeuet ka puasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil, geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt lé Tuhan. Nan tukang geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja, Raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" Peue jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban jua nyan lagée meukeulampok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Tanyoe ban sakét, bék tapeuplong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lé tasi manok putéh, peuplong bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na peuplong keudeh ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap, igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap, meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lom. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak temprot beuruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Gohlom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manikam, gohlom meureuet lam rahim mai." Teuingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong. Peugah teuh peungumuman." Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah peungumuman tipék rata jalan hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, nan tom teungoh-teungoh u darat keudeh. Nan tom teungoh-teungoh u darat. Neujak u lanta sigoe-goe. Bék habéh umu neupusong u lanta nan teupat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada hana peugah lé jeuet. Daripada yue lom keulayi sigoe teuk, kukok jra teuh cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak teuh. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuëk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh teupat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak peuriksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak peuriksa. Nyang gohlom mumé tiep malam jak peuriksa rata rumoh, jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe jih kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumé payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumé bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih baru paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Ék jeuet nirone ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah meudeumeng. Nyan jeuet seutôt bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia pun, hai keluar, keluar kata oleh ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Tika keluar, keupeue keluar? Iji bahasa Aceh baru meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh meureumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan kan? Nyang bahasa Indonesia han meureumpok, tapi bahasa Aceh meureumpok ka. Jak tanyong rata rumoh ju tanyong. Bu, na mumé droeneuh? Hana. Ubena ureueng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe cok ju peudeueng puak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho kamoe jak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilong, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagèe. Kiban cara nyoe meunyoe han tapoh ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh Fir'aun kon ka tapoh keudroe teuh." Teukeunong cekak meunan kalon aneuk gukôp lagak, kôp tari aneuk geuh uma han troh até lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh dup-dup aneuk tanyoe sia. Meunan ju bak takue. Tak ke bak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt i han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Kiban cara teuma. Han kupoh iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Maikeue mata dipoh ék tateun. Kiban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Nyoe iteumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn-lôn ipoh, itek rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dunia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ie. Lam krueng hanyut, ju siap hanyut. Rupanya iba ju lé ie nangku sangkot keunoe, sangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyut u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu ikeue krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju nyan. Tinggai gah lah ya Allah dan ku tapeuseulamat, reun cong jok, meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot, meusangkot bak misée. Hana iteumeung lé bui, rungkôm lé asée. Peue jeuet keunan lom hanyut, hanyut ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Ieu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na asoe ngon nyan lam krueng. Oh, jak cok, jak cok aju, jak cok aju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Ingat Fir'aun. Nyoe peutông nyoe peuna soe, peutông soe. Ingat Fir'aun, mangat cit beutông soe ju, ngat talawan tông soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho-ho, bèk huo laén meurama kèe nyang keuneuk huo. Peutông na soe, peutông soe nyoe. Rupanya di tông nyan beudôh teuntra teuh ineuk cok. Bai jak teuntra ineuk cok tông nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tông nyan, iwét-wét tông nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Ya, geubeudôh Asiah geujak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunan ukeue Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nyan, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geuceurita meunoe. I Fir'aun, Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumong teuh, kri geumong, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tameurumpok ék. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nyan, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu dibangun ngon dek Iblih éh. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keu tinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan, kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Screen ரொம்ப டல்லா, டயர்டா இருக்குன்னா, don't worry. ஒரு 10 செகண்ட்ஸ்லேயே நம்ம ஒரு க்ளோ அப் பண்ண போறோம். ஜஸ்ட் க்ளோயிங்கான ஸ்கின் கொடுக்கும். அண்ட் எனக்கு Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak basa tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn bangun. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah, juga. Bèk tapeugah trang that, ai teupeue lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe, jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai na geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi, tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut peue nyang man. Maka talô minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok reuboh reuboh jôh. Mampu deh nyang meunan lakoe teuh teuteumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, ya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan jurubah, mum jurubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh geuh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti, keu di Fir'aun ka, peue nyang hai ka gantung kloh lah kan. Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan? Asiah. Rupanya geudoh Asiah geujak dong nyan, ijak jutông nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah di ilong pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém contoh lé Tuhan. Peugawée ngon peugawée geupeukawen lé Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tataeu pakon. Rupanya peugawée ngon peugawée, tataeu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawée ngon peugawée peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, ya kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa na ureueng Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe i sampéng meuseujid, hantom geujak u meuseujid, meukeue jeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapé. Moto meu tulak trok rumoh. Nyoe, maka peutani geupeukawen ngon peutani Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula likot. Nyoe kan taijek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak meuarok, peurumoh tukang kawé, tikat kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan? Hana meunurot nyan, nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakèe seudeukah, sabe-sabe lakèe seudeukah meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Meunyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawe. Ureueng keumawe nan takalon. Ya, hai ureueng keumawe, nyang uga kawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka ya. Meunyoe meunan geuneuk kawe eungkot krup, na peureulèe mata beuraya ubé mata yèk. Ha. Meunyoe geuneuk kawe eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabèe. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawe ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulèe beuikab bacé deungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peurayeuk. Peureulèe taneuk kawe bacé, nyan payah boh cangguek. Ya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bèk rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulèe bacé beu-ubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purèe gantung. Cangguek purèe keu eumpeuen tajak kawe yèe idéh i laôt. Ék kab. Ék kab, meusi glang taboh keu eumpeuen keu bunoe tajak kawe yèe, ék kab. Ah. Watèe takawe yèe deungku ka teuntèe surèe keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulèe. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulèe meulintèe teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh peureulèe, jok aneuk bak teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh siangén, nyang putéh, teuisôk sidop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan jak kirém. Bèk enteuk kirém bak teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teuisôk jak teuleukom lagèe manyèt meuteumé lam kubu ka 15 thôn. Udép lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutaraba meureumpok. Watèe tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bèk model nyan jok bak teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyan siap, nyan boh bak eumpeuen kawe. Beuneung beupanyang, hi hapiet, keudeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulèe lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan teungku tatiek, han meureumpok teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawé i laôt lamkawan eungkôt ban taeu cit lamkawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayèe, hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban, ban taeu ureueng marok nyan guna nyang kan bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meutakot, taeu teukem, teububuet bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lamkawan eungkôt. Tabeudôh tatiek ju lamkawan teungku, meureumpok saboh lamkawan nyan. Siap tatiek u Samalanga na meulimong thon u Samalanga, hap, iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyak. Alhamdulillah, Ayah. Puta alhamdulillah. Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyak malèe gam-gam. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Siap, jak lom. Na meulapan thon idéh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah, puta ya. Teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, ma puta teuma. Keuneuk jak ngon mak geuh ngon ayah keunoe geuh geupeugah jak silaturahmi, Ayah." Ka ikab neuh, ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bèk inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyan ka jeuet takheun na. Wah, keunoe, bèk pèp-pèp inan. Wah, wah. Ya, neuh ka ikab, neuh ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Ma 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, cit nyang ureueng jak u laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab sabe. Ha, jan-jan trok meusigoe 3 minggu tinan na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkôt koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Masa nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Tu po aneuk lé. Ah, jai. Udeng apa? Bak tuasan Sinar Baru kadang, beuh. Bak Sinar Baru lah. Bukan lah, peubuet ka keunan. Hai. Deungoe tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak ipeutreun-peutreun bot nyang tadong tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Ya, meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Seuôt ureueng inong, "Ilôn kana, alhamdulillah, aneuk lôn kana jodoh, Teungku." Ureueng nyan baru geupeukawén, han 2 buleuen lôn nyan ka ilakèe-lakèe lom saboh teuk, ya, ilakèe. Beutôi nyang suwiek, puhan man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti, neukheun lé Asiah. Hai. Ho teuntra kah? Buka tông, ci buka tông. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka tông. Rupanya bai buka tông ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka paloe. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai Algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neueu, aneuk nyoe cukôp lagak ganteng, keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk. Hanjeuet ilawan lôn. Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puang. Fir'aun teuduek, kamoe agam, cungke balek ju. Cit reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan sab, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasot i luweue, ban dua lapéh tasot. Bukai lah, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara Nabi, watée trok dalam istana Nabi Musa, teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watée Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakée susu. Wah, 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 meunyoe basa tanyoe, wah, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang angkat keu aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta kugaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh han geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, ga dak-dak hana paih muka culok-culok ju keunan, geu Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuk lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh geuh nyan, geuh nyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuat-kuat bi susu, geudeungoe na péng bacut, geujak ju geuh nyan. Jak, meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungok cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adak dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagée tanyoe, bak mak gob, oh, kok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe teungku, ijih meusi neuk beurangkat, watée neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk layôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagée teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagée sutra janggot jih. Meumahayon-hayon teuh janggot. Mahayon-hayon janggot layôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom irasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureueng syik nyang keuma teubarokon, meutingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nya baru, aduh ma eh, aduh ma eh, ma eh, ah, ma eh. Untung na keutoe lé ma, barokon na ka hôi-hôi kèe. Ya ka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeusakét nyoe. Ya, rupanya Fir'aun lagée nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét, lam utak sakét lagée keuneuk teusuet nyawöng. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak aneuk manyak nyoe. Kakoh takuai. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé neuk koh takue aneuk miet? Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, idroe ngon aneuk miet jadeh. Itôi lé Fir'aun, jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet. Leubeh bak buet yah ilom sakét that-that. Geutôi lé Asiah, hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh. Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Peue hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutés. Beudôh jak cok teuk méuh, saboh talam. Saboh tapeusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa? Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng geutapih lé malaikat. Pam, tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawoe-cawoe apui keudroe geuh. Ubé na ureueng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Bak meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah tiga keu Fir'aun. Ya, ya, roh jak kheun ayah tiga nyang keujeuet tutong lidah. Ya, ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk, pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Teuingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulayi bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, ka kheun tiga, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu." Nyang keujak asai kali peuen-peuen dah jipeugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyang jipeugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn, gulong peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe geukheun. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah. Rupanya Fir'aun beungéh that. Ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa, meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureuëng nyang teutat Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi. Ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng teutat Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun pih ka iteutat ngon pasukan ni. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man? Tagisa u likot, maté. Empat laôt dikeue, geurok laôt ju. Hanjeuet kumeulangue Musa, oh." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Puam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok di Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Teuingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue jih hana bifi keu lôn? Kok lagak jalan nyang masa, neu masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, ya ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh itoh jeueng ka laôt mandum ateueh. Tinggai jalan miyueb. I Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun itamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watèe trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa, lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan, Bu, kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah hai kah meuncareng kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong ngon jih lom. Ka. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, amantu bi rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah. Tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watèe keuneuk maté barô meuiman." Nyan, nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Umat Nabi Musa, Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté baru jimeuiman, han geutueng lé geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, teuingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah." Teubak kali keudua langsong jiteumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak tuasan gob, han lé, han lé. Meunyoe panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Teuingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kumeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyan keu, main tu turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Tateumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée ciret, asai ka ciret, ka meudoa. Hana pre-pre ciret, hana idang, rak ateueh, uwak, rak yub, brrr, iteubiet. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, maha meulipiek ék teuh.